See poleks pidanud olema võimalik. USA HIMARS-i raketiheited tegid midagi, mida need ei peaks suutma. Iraani merevägi on kogenud selle ajaloolise löögi mõju. See on signaal, mis on saadetud Iraanile ja kogu ülejäänud maailmale, et USA sõjavägi suudab teha midagi, mida ükski teine sõjavägi pole kunagi varem teinud. Me oleme just näinud, kuidas USA uputas Iraani laevu ballistiliste rakettidega, mis tulistati välja raketisüsteemist, mis peaks suutma tabada ainult statsionaarseid sihtmärke. See võib jäädavalt muuta, kuidas USA peab merelahinguid. The War Zone ehk TWZ teatas 10. märtsil, et USA kasutas Iraani vastu kõrge mobiilsusega suurtükiväe raketisüsteeme ja ATACMS kaupmaarakette. See pole uudis. HIMARS sobib Iraani vastu, kuna režiimil on palju statsionaarseid sihtmärke, mida USA saab rünnata. ATACMS sobib nende sihtmärkide tabamiseks, see on loogiline. Ütlesime, et see on ajalooline läbimurre, sest HIMARS tulistab Iraani pihta uut tüüpi raketti, Precision Strike Missile ehk PRISM. See täiesti uus rakett tegi oma ametliku debüüdi Iraani vastu ja nüüd tekib küsimus, kas USA on välja töötanud ka laevatõrje variandi. Selgitame seda kohe, kui räägime Ameerika ajaloolisest löögist. Enne seda peame rohkem teadma PRISMist ja miks just see rakett võimaldas USA-l võimatut saavutada. Lockheed Martini PRISM on ettevõtte sõnul uus põlvkond täppislöögiga maa-relvasüsteeme. See peaks andma sulle vihje, et tegemist on lühimaa ballistilise raketiga, mida ei ole mõeldud kasutamiseks mereväe sihtmärkide vastu. PRISM-E on konteineris 2 ja neid laseb välja HIMARS. Raketi tegevusulatus on vahemikus 60 kuni 499 kilomeetrit ehk 37,2 kuni 310 miili ning kannab mittetundlikku laskemoona ehk IM-tüüpi lõhkepead. See on märkimisväärne lihtsal põhjusel. IM-lõhkepead on spetsiaalselt loodud ohutuse tagamiseks, kuna need on tehtud nii, et ükski väline mõjutaja peale raketi enda ei saa põhjustada lõhkepea plahvatust. Vähemalt selline on kontseptsioon. Iraan sai väga kiiresti teada, et IM-tüüpi lõhkepea, mis teeb seda, mida peab, on piisav laevade uputamiseks. PRISM võimaldab USA-l kiiresti tabada ajakriitilisi sihtmärke, kasutades juba kasutusel olevaid mobiilseid raketisüsteeme HIMARS, teatas Defense Post. Me teame, et USA-l on Iraani ümbruses palju baase, nii et on peaaegu kindel, et HIMARS-süsteemid asuvad nendes baasides. USA pidi vaid viima oma 816-kilonesed raketid õigesse kohta ja Iraanist saaks selle uue ballistilise raketi sihtmärk. On tõendeid, et USA tulistab rakette oma HIMARS-i raketiheitetelt ja kasutab neid prismide tulistamiseks. USA keskväe juhatus esitas ise tõendeid, jagades X-is videot mitmest prismi väljatulistamisest tundmatust asukohast. Esimest korda kasutati PRISM kaugmaa täppisrakette lahingus operatsiooni Epic Fury ajal, andes ainulaadse süvatabamisvõime, ütles keskväe juhatus, kuid lisateavet ta ei jaganud peale mõne väljatulistamise näitamise. Tain XE konto, Egypt's Intel Observer, jagas videot PRISMi tulistamisest Bahreinis, märkides, et USA on raketi tulistanud vähemalt ühest kohast. Bahrain asub juhuslikult Iraani mandriosa ründekauguses. Võib-olla veelgi olulisem on see, et kõik raketid, mis lastakse välja USA baasist selles riigis, peaksid ületama Pärsia lahe. Võis olla, et ületamist ei toimunudki. USA tabas laeva, mitte Iraani mandriosa, oma uue ballistilise raketiga. See ongi võimatu saavutus, mis kaasnes maailma esimese PRISMi kasutamisega. TWC selgitab juhtunut. Väljaanne küsis täpsustusi USA õhujõudude staabiülem Dan Kane'i kommentaaridele operatsiooni Epic Fury esimese 10 päeva kohta. Selle käigus on USA hävitanud 50 Iraani laeva suurtükiväe, hävitajate, pommitajate ja merelt lastavate rakettidega. Seega peaks suurtükiväe mainimine mõne inimese tähelepanu äratama. TWZ-le selgitati nimetamata USA ametniku poolt, et suurtükiväe all peeti silmas HIMARS-i kasutamist Iraani laevade vastu. See pole võimalik, HIMARS pole selleks mõeldud. See pole see, milleks HIMARS-i ATACMS-id on mõeldud, selgitab TWZ. Samuti tuleks märkida, et teadaolevalt ei ole olemas ühtegi ATACMS-i kasutuses olevat varianti, mis suudaks tabada liikuvaid sihtmärke, mis tähendab, et seda tuleks kasutada ainult seisvate laevade vastu, märgib väljaanne. USA võis küll tabada seisvat laeva ATACMS-iga, kuid selle piiratud laskekaugus võrreldes PRISMiga teeb selle keeruliseks. HIMARS ei taba hästi liikuvaid sihtmärke, nagu näitab Ukraina sõda.
doktor Marina Miron, sõjaekspert Londoni King's College'is, selgitas BBC-le Ukraina HIMARS-i kasutamist 2022. aastal. HIMARS on statsionaarsete sihtmärkide vastu väga täpne, kui on täpsed koordinaadid, ütles Miron. Kuid liikuvate sihtmärkide, näiteks vägede vastu, pole see nii tõhus ega suuda ette reageerida. Ja ometi ütleb Kane ise, et suurtükiväge kasutati Iraani laevade vastu ning ametnik, kes rääkis TWC-ga, on kinnitanud, et see suurtükivägi oli HIMARS. Tõendid hakkavad kogunema selle kohta, et USA suutis teha midagi, mida nad pole kunagi varem teinud. Ballistilise raketiga sõjalaeva hävitamise. Järgmine küsimus, mille peame esitama, on lihtne. Kuidas? Prismi loos on üks pööre, mis võib meile vastuse anda. Aga kõigepealt rakendame korraks Occami habemenuga ja eeldame, et kõige lihtsam seletus on õige. Lihtsaim selgitus Ameerika ballistilise raketi hävitamisele on see, et kasutati HIMARS-i Prismi standardversiooniga laeva tabamiseks sadamas. USA on seda varem kasutanud. 2. märtsil teatas TWC, et USA ründas Iraani mereväebaasi Hormuse väinas, süütas selle ja hävitas vähemalt ühe fregati. Mõni päev varem teatas seesama väljaanne veel ühest USA rünnakust kai ääres olnud Iraani Alvand-klassi fregatile, mis põles Konarakis Omaani lahe ääres. Pole kinnitust, mis laevu tabas. Võimalik, et need tabas USA õhuvägi, mitte Kane'i mainitud suurtükivägi. Probleem on laskekauguses. Kuna Bahrein on ainus koht, kust on kinnitatud HIMARS-i ja Prismi raketistardid, saame seda kasutada näitena. TWZ sõnul on Bahreini ja Iraani vahe Pärsia lahe kohal umbes 120 miili. Attackams ja Prism katavad selle vahemaa, kuid Iraan jääb enamjaolt nende tegevusraadiusest välja. USA võimalused sadamas seisvaid laevu rünnata on piiratud, sest vaid Bandar Gangani ja Saluja sadamad jäävad tegevusraadiusesse. Kui Iraan on tõepoolest paigutanud sõjalaevu nendesse sadamatesse, on väga tõenäoline, et USA on neid laevu rünnanud ballistiliste rakettidega, et need mängust välja lülitada. See on lihtsaim seletus USA maailma esmakordsele saavutusele. Aga mis siis, kui on veel üks võimalus? Mis siis, kui USA-l õnnestus tabada liikuvat Iraani sõjalaeva, kasutades HIMARS-i ja Prism ballistilist raketti? See võib küll hullumeelne tunduda, aga see juhtus suure tõenäosusega ja kohe selgitame miks. Enne kui sügavamale läheme, vaatad saadet The Military Show. Kui pole tellinud, vajuta nüüd tellimisnupule, et ükski video vahele ei jääks. Liigume võimalikust näiliselt võimatuni. Kuidas suutis USA tabada liikuva laeva ballistilise raketiga? See saavutus on väga raske, isegi parimatel aegadel. Ka Prismiga oleks USA-l keeruline tabada liikuvat laeva. Vihje on selles, mida just ütlesime. Ballistilised raketid on kiired, kuid peavad läbima 100 miile sihtmärgini. Koheesed löögid ei ole võimalikud. Seega on kiiresti liikuv sihtmärk, nagu näiteks laev, väga keeruline tabada. Kui visata see sihtmärk näiliselt lõputusse ookeani või merre, tekib veelgi rohkem väljakutseid. Laeva asukoha määramine ja ennustamine raketi saabumise ajaks on keeruline ning tavalised ballistilised raketid ei pruugi sobida. Vähemalt mitte need raketid, mida tulistatakse HIMARS-i laskeseadmetelt. Aga Ameerika Ühendriigid ei pruukinud kasutada tavalist raketti. Prismi versioon, millega rünnati Iraani sõjalaeva, võis olla USA poolt juba mõnda aega arendatud laevavastane variant. Meie tõendid on aastast 2024. Naval News teatas, et USA viis juunis läbi esimese laevavastase ballistilise raketi uputamisharjutuse SINK-X, kasutades Prismi. USA kasutas õppusel Valiant Shield autonoomset raketilaskeseadet ja 2 Prismi raketti, et tabada mahakantud ja liikuvat laeva. See harjutus oli esimene kord, kui mõlemad süsteemi kasutati väljaspool USA-d, luues pretsedendi. Kõige olulisem saavutus on, et Prism tabas sihtmärki. Varem polnud SINK-Xi ballistilise raketiga lõpule viidud. Nüüd on see tehtud. See tähendab, et Prism annab USA-le relva sarnaste saavutuste kordamiseks Iraani vetes 2 aastat hiljem. TWC väidab, et USA on loonud Prismi versiooni täiendava sihtimispeaga Increment 2. Juba 2024 jaanuaris räägiti sellest 6 kuud enne edukat SINK-Xi, kus kasutati Prismi. USA tervitas 2023 aastal Prism Increment 2 loomist, teatas TWC, ning liikus edukast uurimisprojektist uue tehnoloogia rakendamise poole. 2024 aasta suvel Prismi kasutamine laeva uputamiseks võis olla ka Increment 2 tehnoloogia esimene rakendus. USA kasutab Prismi Iraanis, kuid mitte ootuspäraselt.
võrrandis on palju teadmata tegureid, nagu TWC selgitab. armee võib piiratud määral kasutada Increment 2 prisme. Armee alustas 2023 aastal uue sihtmärgi otsija lennuteste. Väljaande sõnul pole teada, kas Increment 1 rakette saab hõlpsasti Increment 2 versioonideks muuta ning USA võis tulistada prismi Increment 1 versiooni seisvale laevale. Siiski on üks asi, mida me teame kindlalt. USA on vähemalt korra tabanud Iraani laeva, kasutades HIMARS-i ning see tabamus viidi väga tõenäoliselt läbi ballistilise raketiga. Kas laev liikus või mitte, pole oluline, sest see on USA jaoks esimene selline rünnak maailmas. See näitab Iraanile, et Ameerikal on rohkem võimalusi nende sõjalaevu hävitada, kui arvati võimalikuks. See viib meid põhjusteni, miks see rünnak on oluline. Lisaks sellele, et USA suutis teha midagi, mida nad pole kunagi varem teinud, millest räägime hiljem lähemalt, tähendab see rünnak seda, et USA on veel ühe sammu võrra lähemal Iraani mereväe neutraliseerimisele. See oli üks peamisi eesmärke operatsiooni Epiline raev alguspäevil. Mitte niivõrd sellepärast, et Iraani merevägi kujutaks ohtu USA mereväe jõule Pärsia lahe piirkonnas, vaid pigem seetõttu, et Iraani enda mõjuvõim tuleneb tema kontrollist Hormuzi väina üle. See kitsas veetee asub Iraanist lõunas. Umbes 20% maailma meritsi veetavast naftast ja gaasist liigub sealt igal aastal. The Guardian teatab, et ainult nafta puhul tähendab see 20 miljonit barrelit päevas ning Hormuzi väin on tähtsaim kaubatee ka veeldatud maagaasi vedavatele ülejahutatud tankeritele. Veelgi hullem on see, et seda konkreetset väina ei saa lihtsalt vältida, erinevalt teistest suurematest veeteedest nagu Malaka väin, mis tähendab, et see on kitsaskoht tohutule osale maailma naftast ja gaasist. Seetõttu on Iraanil mõjuvõim, aga seda mõjuvõimu saab Iraan säilitada ainult siis, kui tal on toimiv merevägi, millest USA praegu püüabki teda ilma jätta. Kane on väitnud, et USA on juba hävitanud umbes 50 Iraani mereväe alust, sealhulgas laeva, mida USA tõenäoliselt tabas oma ballistilise raketiga. New York Timesi sõnul muudab olukorra keerulisemaks Iraani 2 mereväe olemasolu. Väljaande sõnul sarnaneb Iraani Islaamivabariigi merevägi teiste riikide merevägedega, kuna seal on tavalised sõjalaevad. Teine merevägi, mida juhib Islami revolutsiooniline kaardivägi, kasutab väikseid ja kiireid paate Hormuzi väinas patrullimiseks ning saab neid kasutada kiirete rünnakutega väina sulgemiseks. Seda püüabki USA praegu teha. Iga löök Iraani laeva pihta, olenemata selle kuuluvusest, on suur võit nafta ja gaasivoolu tagamisel läbi Hormuzi väina. Vaba läbipääs väina kaudu ei ole veel taastatud. Eksperdid näiteks Quantum Strategies David Roach eeldavad, et väin avatakse taas täielikult märtsi lõpus. Iga õnnestunud rünnak Iraani laeva vastu muudab selle tähtaja realistlikumaks. USA on samuti rünnanud Iraani laevu, mis üritavad väinas miine paigaldada, mille tulemusena on hävitatud 16 sellist alust. Kui need alused olid edukad, tuleb miinitraalerid kasutusele võtta. Siin on meil tegemist kõieveduga Hormuzi väina pärast. Uudis, et USA suudab nüüd tabada laevu ballistiliste rakettidega, tekitab Iraanile veel ühe probleemi mereväe sõjas, mida ta ilmselgelt kaotamas on. Selgitame, miks on tähtis, et USA kasutab laeva hävitamiseks ballistilist raketti. USA sõjavägi on TWC sõnul juba mõnda aega püüdnud ballistiliste laevatõrjerakettidega järele jõuda. Hiina on sellesse valdkonda palju investeerinud, arendades näiteks KD-21 õhust lastavat ballistilist raketti, mis võiks tabada laevu. Oluline on sõna teoreetiliselt. Hiina pole aastakümneid suures sõjas osalenud ning selle moderniseeritud sõjavägi on peaaegu täielikult katsetamata. Sellega, et USA sooritas just ballistilise laevatõrjeraketi rünnaku, on nad teooria ja oletused täielikult kõrvale heitnud. Ameerika on tõestanud, et tal on prismi versioon, mis suudab laevu tabada. Olenemata sellest, kas laev oli dokis või merel, on lihtne tõsiasi, et see juhtus reaalses lahingu olukorras, viinud USA olukorrast, kus nad püüdsid teistele järele jõuda maailma liidriks selles valdkonnas, lihtsalt seetõttu, et nad on ainus riik, kes on sellise rünnaku reaalselt teoks teinud. See on signaal mitte ainult Iraanile, vaid nagu TWC selgitab ka teistele riikidele, kes võivad tulevikus sattuda konflikti USA-ga. Prismid peetakse sageli eriti oluliseks uueks võimekuseks tulevases kõrgtehnoloogilises konfliktis Hiinaga Vaikse ookeani piirkonnas. Väljaanne märgib, et suurem laskekaugus võrreldes ATACMS-iga on väärtuslik sihtmärkide tabamisel maal ja merel. Kõik see tähendab, et Prism ei ole mitte ainult aktiivne, vaid on läbinud ka oma esimesed tõelised lahingukatsed ning on need kõik edukalt sooritanud. On peaaegu kindel, et USA on tulistanud neid uusi ballistilisi rakette sihtmärkide pihta Iraani mandri osas.
kui DVZL on õigus Kane'i väite osas, et USA hävitas suurtükiväega Iraani mereväe sihtmärke, on PRISM veelgi suurem tõestatud oht riikidele nagu Hiina ja Venemaa. USA suudab hävitada laevu ballistiliste rakettidega. See annab Ameerikale olulise võimekuse nii Iraanis kui ka tulevastes konfliktides. Hiina peaks selle uue võimekuse pärast eriti muretsema, arvestades suuri investeeringuid lennukikandjatesse. Fujiani klassi lennukikandja peaks olema edasiminek, kuid Ameerika 1970ndate sõjalaev suudaks selle siiski hävitada. Rääkimata ballistilistest rakettidest, mida USA saab nüüd selle pihta tulistada. Vaata videot, et rohkem teada saada. Kui video meeldis, telli The Military Show, et näha meie Iraani sõjakajastust. Aitäh vaatamast!